Eesti tervisemess. Marge, ma näen, et te reklaamite välja tasuta kuulmisuuringuid. Kuigi ma ise arvan, et minu kuulmisega on kõik väga hästi, siis ma olen järjest rohkem hakanud viimasel ajal mõtlema selle peale, et kui ma kasutan neid kõrvaklappe, kuulan sealt muusikat ja ka telefonikõne, siis ma olen hakanud märkama, et ma räägin valjemini kui tavaliselt. Ja siis ma mõtlen, et äkki nad ikkagi kahjustavad mu kuulmist ka, et kas mina võiksin ka tulla teie juurde, kuigi mul otsest probleemi nagu pole. Kindlasti peaksite tulema kontrollima, sellepärast, et pidev muusika kuulamine läbi kõrvaklappide võib tõesti kahjustada kuulmist. Ise võib-olla ei panegi seda tähele, aga kui hääl hakkab ikka valjemaks minema, siis tasub tulla kindlasti kontrollima. Olete ise ka märganud neid inimesi, kes tänaval nagu mitte midagi käes hoides omaette kummaliselt räägivad või siis nõkutavad kaasa? On see ilmselt nendest samadest kõrvaklappidest? Mis te arvate nendest üldse? Pigem mind teeb see murelikuks. Eriti murelikuks teevad noored, et kui neist mööda minna ja mina mööda minnes kuulen seda muusikat, et nemad on kindlasti meie tulevased kliendid kahjuks. On neid palju siis? Oskate te sellist väikest kerget statistikat ka öelda juba, et inimesed saaksid aru, et see on tõsine probleem? Statistika osas ma oskan öelda, et iga aasta umbes 200 noormeest praagitakse välja sõjaväest, sest nende diagnoosiks on kurtpime. Nad on kaotanud 40% kuulmisest ja 40% nägemisest. Ilma igasuguse soodumuseta sellele? Ja loomulikult lihtsalt need värvilised ekraanid ja kõrvaklapid ja rohkem ei ole vaja. Kui nüüd tahta tulla sinna kuulmisuuringule, siis millest peaks alustama? Kuidas teiega kontakti saada? Kõige lihtsam noortele kindlasti registreerida endale aeg läbi meie kodulehe kuuldaaparaadid.ee või siis helistada meile kontorisse ja leppida aeg kokku. Me teeme ära kuulmisuuringu, see on täiesti tasuta ja siis saab juba igaüks ise teada, kui hästi ta kuuleb ja tasub tulla ka siis, kui kuulmine on täiesti korras, sest südamerahu on kõige tähtsam asi.